Tokcheng alun lo la non, Vomulangso maiphi kedengdun pen kachetok alun lo tema. Asap un pajui chom. Jadi si tokcheng alun ke phan lo de. Hemphu Mukrang Rasinja. Hemphu Mukrang Rasinja. Puta Rongkhang nilip nihang. Sarpi sarpi korte moti kedo-an. Sarpi sarpi korte moti kedo-an. Ilitum ta Rasinja asong. Donang bong mali ilitum ta. Akaprek ta dolang dong. Chok, journey, journey nangli si ketok lo ke di. Kachetok ta neli lo. Kelun ta nangli si jom-i-o he. Hello, jirpo jirpi atum. Non neli nangpaklang ponji lake Japralangso highway arai amat lo. Inut angjir arta penang dolo, alangli kheti bati klem ning hangpik. Ahem arit ta kecho kejun ta do, chojun long, sitame alangli ning hang. Mir haihui ta penang an lana, lapen lahai ke Thengbon arong. Lake Nohor. Nohor, Nohor, Rohor arong. Rohor arong lake. Lapen ke halahai ke Thengthe do. Bonghom do. Bonghom do. Lapen watermelon pu, arleng bai chini seta English pen watermelon pu, arong do. Bonghom ahim lo. Bonghom. Thoithe Bonghom. Thoithe Bonghom. Kethe. Kethe ba. Son thak, bhendi, ladies finger arong do. Ingkian do. Thengthe para, Thengthe ke-er, kap different different type of maize, mane thengthe do dak. I do lapu do, gardening alang. Pen pipi do hala, ingkian abang ta do di. Ingkian alang, alangli ingki pangreng asile le-o. Lasi ingkian tame alang pura garden si, mane pura si klem de, mane area thepik. Hanse rong do. Hanse rong do, Hanse rong. Yes. Hanse rong, Hanse rong. Thengbon. Bonghom. Dao. Lahelo Hanse rong arong lo ho. Paklang. Lahelo Hanse rong arong, la thor o, seta menthu birik lapen kaprek prek dak, tunu te labangso han chomepik. Lahelo Hanse rong lo. Anke labang ke bhendi jo. Athe ta non dolo jo. Bhendi so abang de, bhendi chome so abang lo. Pen labang ke, Makoi, thengthe. Maize, makoi. Arleng bang po atum, thengthe. Thengthe bara lo la. Thengthe bara. Lake ingkian, mane ingki pangreng te lake kenangsot lo. Mane ingki pangreng te laso le pi te alangtum chosai po, theda prang po. Ampen apor ateng pen alangtum, chu, pilo pu, pini longpo, chu longpo. Son thak alangli mir ke sile le-o, paklangpo. Labang ke, sunflower lo seta lake aso abang. Laso abang alang, mir-e lo. Alangli chethan ateng pen alangli mir ke aning hangpik son thak si alang. Rit long sitame alang, mir tame alangli epon. La sunflower binong abang do nangli paklangji ma? Sunflower do nangpaklangpo. Lahelo, sunflower arni amir lo lahelo. Seta dak mane, pilo pu alongle akimi lang masi lam the-o seta alongle mesen bang te labangso amir ke apu thepik-i, thetanji. Lahelo arni amir lo. Lake nang nang de. Nang nang lo, amu chome. Tangte. Melo ko nangpaklangpo, lake thoithe. Thoithe rong. Lake thoithe rong lo, non lang-e lo, non, edet pen non arong vang lo. La non hithi rui rui ni pen te athe ta doji. Lahelo, ik henlo dak ni along nangkeja abang, alangli along si itum nangdunlo. Lahelo jo, thoithe bonghom. Mane, chomesen la tetan. Watermelon, watermelon. Seta, aling pen ko pudong pune, seta neta chinilo, seta watermelon. Thoithe bonghom. Thoithe bonghom. Ahim do abang lo, chome-o. Lapen akethe ako nangpaklang dopo de ho. Labang athe sulang, sa ako the the nangpaklang. Chome abang le nangpaklang no. Chomelo pu abang lo lake. Athe kangtang lo de. Labang ke athe kangtang lo ho. Likipet aning oi lai ini ta. Seta likipet lo. La nangpaklang jo pu lahelo jo. Te la ni do men ini kachingkiji avarsai lason longji ma? Longji apor don longpo. Non alangli sabo kachithik. La bari bithung along si dolang de. Bari bithung dolang. Athe te tan lo di lake. Ta. Theklonglo ke nanglitum ta? Theklonglo. Lahenlo, lahai ingki-an bagan lahenlo. Lapu ke ingki-an lo jo. Mane, apirthe pensi alangli klemdet. Mane erong rong ni lapu lake ichot kali, alangli apirthe si edet. Mane klemlo putangte, sok nempo lapu klemlo putangte, mane kelong tame kom hai, son thaksi alang mathalo isi area abangke la ingkian si alangli ithiplo. Tangte non hala ke-evek atum, keklem kechepaduk atum ingjir atum le chingki dam lonang. Choro lo. Paklang pon thupo non. Non jala pherangke Bey sangho, Rongpi sangho, Terang sangho, Hanse sangho, lapen lapu hini lo, Putipi lo, ako lapu ta ni lo. Pini ke dak, ilitum arit chora nisan chora pedang pu hini hang si ilitum vanglo, pini ke. La ko atum an cholo ya. Pi ong halo kali? Boiler o. Ha? Boiler o. Boiler anke? Ha? Lang-ok do bo? Chomesen ma chono na? Chomesen. Nangtum si tun bo? Ha? Ketun bang chomi chono la? Chomile. Okay, lingsang lo lake de ya. Chomesen di? Ikoli nangtum an cho paka paka noi, nangkron pathe tu de. Lo da puri paka tu de. La ngumar atum lo. Cholo, oi bhai, pini an cho ke, korte. Ne dam la Hanse Rong pen boiler, Hanse Rong pen kimo do, boiler pen do. Anke? Anke bohomar bo karnu. Acha. Up. Ekdom chuling lo. Chuling lo di. Bok lo, pari lo. Oh, Terang sangho ta an chobom lo ya. Pipi han tong alangli tang ne ne chi ne seta alangli cho aning chepang ong nak. Chomesen lo, mane alam ang lang lo, heng kecho, pe hotel kecho, rit kecho, yes. Pekjam tu. Pekjam tu. Non pini bang rit along si kecho lo. Acha. Chomesen. Chomesen. Lake rit along katiki ahan lo, bonghom arvo dolo. Pekpek ahan dak joksi pini lo. Davai pipe pin. Davai pipe pin lo. Ba lapu ke korte Rongpi sangho lo. Nangli ke? Pini ke ning sampik lo. Mane non lapuson rit amen dulong an cholong ke ha. Lasi mo pen Terang sangho puson thaksi hotel along an cho, methang hem an cho lapen rit lo along an cho hedi. Laso a taste mari ning kangsam labang pekpik hang ya. Kalang. Mentuni mentuni apor si long bote. Rit mendu. Apo amang arrange nai, rit mendu along mang. Acha, choro lo, Rongpi sangho ta jo. Pati lo, cholo. Ok nanglang ma? Cholo. Ikme selo jo boiler tun ne lang bo ok lake tun ro lo ya. Laga lo ya. Lake rap lo, ok ke-ur adim lo. Lake watermelon lo. Lake hanserong lo. Thorpik lake hanserong lo. Bhendi, ladies finger. Mir ekdom mir ente mir le bong atum ja. Oke mir he. Arloso ke nangchepadopik lo ho. Ok he de. Bong tu dengan pas ke pulo. Labang ke. Kan tharwar bo. Bhendi athe. Bong homar bo. Kepangmo yo di dahan. Labang ke kimu pen hanserong ke. Bong tu dengan pas ke pulo.